Nazo Ndiva abo bajola kuthiwa bayajola. Asende nguwe asemahle. Ndizayifumana i-out kodwa tshomi zethu. Khona i-out itshomi zethu endiyibonileyo ndiyayifuna. Ndiyifumane nakanjani itshomi zam. Masithandane nathi guys namani nama-out. Ndiyaleva zitshomi zam. Kunzima kodwa kujola. Ndiyaxabana qho noshuka isithando sam kodwa nina ndisizazibonela. Kodwa uthando lwethu andifuni uba ngathi ndiyaxeka. Thandanani nina nakanjani ndizozibona. Funeke ndiye kushuka ngoku nakanjani. Ndithanda enjalo kodwa nakanjani njalo ndijola. Ye kunzima ukujola tshomi zethu kodwa ke Oh, nam ndiyafuna uthanda kodwa ndiyayifuna i-out. Kodwa ingase kuze noba ngubani itshomi zethu. Sithandane kodwa nizawuyiphatha kakuhle. Ndifisa ukuyifumana i-out kodwa nakanjani ndiyifumana. Kodwa namhlanje kuzo i-out nakanjani. Yho, kodwa nakanjani iitshomi zam ndizayifumana le out. Phakathi njengoba bendisithandana bendikhe ndacinga. Shuka ndiyabona uba undiphethe kakuhle. Ndisakhale ngawe Shuka kodwa ndisakuthanda. Ndlela omhle ngayo ndakuthanda. Ndiyayivuyela loo nto Shuka sithando sam. Undiphethe kakuhle. Ndiyakuva Simahle, hayi lona uba ndiyamthanda. Ndiyathemba ukuba nawe uyandithanda. Ndiyazifela ngawe Joe and ndiyaziqhenya ngawe. Ndingathanda ukuva uba ufuna ntoni in life. If singakhula sithandana, yintoni engayidingayo apha kwi-life? Ndifuna ukukhula nawe ukuze sizokwazi uba nosapho lwethu. Sikhule sithandane siye phambili. Ibe nento yonke ukuze sikwazi utshata. Thina sobabini ndiyakuthanda Shuka. Sikhule sithembane ndiyayibona intliziyo yakho kum. Ndiyakuva mazithando sam, ndiyathemba ukuba sofa silahlane. Ndiyakuthanda mani futhi ndizakwenza yonke into apha kuwe. Yonke le nto ifunayo Joe, ndiyathemba ukuba uzayifumana. Phatha kakuhle mani Simahle. Thandana thina sobabini. Andiyakuva Shuka, ndiphila nawe. Ndiyalo uba ndiyakuthanda sithando sam. Ndicela ungithembe Shuka, ndiyakuthanda. Sithandane Shuka, ndiyakuthemba siye phambili. Indlela omhle ngayo ndiyayithanda. Ndicela sivaye ngoku sobethwa ngumntu. Nganibloka kuWhatsApp zangibona etivini funi nenqola khasapha lo jean jama kasijadu ibed uyayiginqa ibed ndiyayiginqa iwive ngaka ngo-20 inch amazipho amangaka idayimani amacici xekhwele phezu kwam ngathi ukhwele ujingi bendifika esigela. Namasotsha ndiyacinga phaa kum isithandwa sam ligcobo. Ndiyazifela ngala mntana kodwa bafowethu. Ndiyafisa majita sithandane nala mntana ngoba sisithandwa sam ndiyamthanda mncane lo mntana. Kodwa yona shuke ikuphethe kanjani imedi yakho? Yani ndiyakuva mandara nje. Andiyazi yintoni eyenzeka apha kum. Xa ndisho mani uba ithini wey laa mntana nje. Andimazi nje uba usukele phi laa msindo kodwa ndiyayithanda imedi yam futhi. Asemahle John safuna umbonisa ulove futhi. Ndiyamthanda laa mntana majita mani nakanjani. Yazi John ndazifela ngalaa mntana nje. And ndibone ubuhle bakhe nje uba kunjani. Yho kodwa ya nakanjani. Ya nishuka nje ndiyakuva mandulu. Ndiyafisa nixolelane nemedi yakho Atshusi. Imedi yakho leya njalo. Khayithembe kanje jama. Cela njalo. Thetha le medi yakho nje yempilo. Ya. Sojola nabantu bethu. Ya man. Ndiyamthanda nam lugcobo nje. Ndiyayijonga mani mashuti imedi yam noba kungomso. Yani ndiyakubona nje. Ndiyathemba mfethu uba ndizobagrenda ndizamxolela lo mntana. Xa kufike ixesha majita mani ndizamxolela lo mntana nje. Kanjani sathanda uba bantu mna laa mntana nje. Sithini sobethwa. Ay, usambe wena. Ay. Baby nalibhasi lam phansi khona. Mina ngiyi-champion evutha. Ngigibele iplane yami yesilatha. Thatha mina yekela ukulatha. Baby nalibhasi lam phansi khona. Mina ngiyi-champion evutha. Ngigibele iplane yami yesilatha. Thatha mina yekela ukulatha. Baby nalibhasi. Yani apha kumajita ndicinga uba ndifuna imithi. Ya, ndifumana theni namhlanje nakanjani. Ya, nam ndiyafuna ujola. Ndiyathembisa uba ndizofumana itheni ukuze imithi namhlanje. Namhlanje ndimelana nani? Namhlanje sijolene Jita, ulikanya akasajoli, ndiyazi nam uba kwenzeka ntoni kumjita, kodwa nam ndizamile. Ndiyazi. Xa ndimbonile emajita ethetha laa mjita ndathi a-a makayeke nakanjani kuzolunga kuye. Thini iwe masijoleni nathi nakanjani masoja yho. Yho, kuze imedi nakanjani masoja. Ndizayifumana imedi nakanjani masoja. Andiyazi masoja nakanjani ukuze masoja. Nakanjani masoja. Uyivula njani kodwa andikho andikafiki nofika andikaringi noringi ipinja yempilo undibiza njani kodwa azikho yangamanga ndifaka amaphiko if ufuna amandla uzoringa negodi if ufuna amandla uyivula njani kodwa andikho andikafiki nofika. Ya ne ndiza kuthathwa ngubani mna ngoku? Ndiyayifuna i-out nakanjani. Ndiyabona abantu bayajola, kodwa ndifuna ujola nam ngoku. Andiyazi ndiza kwenza njani. Ndiyafuna ujola nam ngoku nakanjani, kodwa ndizokuthandana nawe. Tshomi yam leyo nakanjani, nakanjani kuze i-out. Nyani ndiyabuza tshomi yam, kodwa mna noshuga silungile silungile. Okay, kwenza ko tshomi yam. Mhlawumbi ke tshomi yam sike sobethwa ngumoya, kodwa nento yam noshuga sizothetha ngayo. Yazi izinto bendizenza, bathi abantu azifani nami. Yazi izinto bendizenza, zindifakela amehlo naseluntwini. Yazi izinto bendizenza, bathi abantu azifani nami. Yazi izinto bendizenza, zindifakela amehlo naseluntwini.